Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadi ke sekali tu dia deh kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera ungking anak bunsu tilan kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 47. Iya ke ngenang bala sida ungking enggau petunggal iya dua iku ke benama Unal enggau Magal. Lalu pia mega, ba tusun ke 46 aku ninggal kitai senentang Antu Gerasi iya nya Terumah Magal iya ke udah bebali ida negam tauka nelan ungking bala wai menyadi. Nya. Mih nya mega Unal enggau aki ungking Berumban baban ga seduai deka nurun ke pendai nyekin ne tena bukai mukai laban kena meda jalai tadi da umba ke hari malam ne. Dia da kaki una lalu tesangkut ga ba urat kayu ke bisi melintang ba jalai pendai. Nama agi da konsra lalu tepelanting kaki ungking kin ke. Terempas di kerangan din. Laban ke meda antu gerasi tadi ke udah tumbang nyau ngila diri madah ke perut iya pedis. Nya alai kebuah seduai muchu tadi berumban ne deka meda. Dini enda pia deh. Ungking dalam perut antu gerasi nya din deka pansut gaya tang nadai jalai. Laban meda gaya utai ke nyu petang dalam perut antu gerasi nya din mega dia deh ungking kelalu ngusuk ga ulu duku ilang iya. Nya alai nyau api-api terang dalam perut antu gerasi nya din. Nya kemai entu gerasi nya tadi. Nyau nyerauh de, nyau ngempas kediri mia nyepi perut diri ke angat. Nyau sai ke betu. Aa meh nya mega tudah ungking. Ngasai ke iya ke duduk Ba dalam perut antu gerasi tadi, nyau beteguyat aja. Tak ngenyit asai ke terempas. Nya meh pengujung ke iya nyau telentang. Nama main antu gerasi tu nah? Enda patut ga ngeremuk perut diri empu. Pia ku Ungking udah nya bejaku dalam ati diri empu. Enda sigi petang tegayam ga gaya utai dalam perut antu gerasi din da bala wai menyadi. Iya ga bebau lang, bebau but. Lebuh ke dikusuk ungking baru ga ulu duku ilang iya. Nya baru iya meda tak nyengala dah. Keruntuk pala, tulang mensia, tulang jelu meh nya dia. Tak ngapar aja. Ooh. Tu mah pemayuh orang enggau bala jelu ke udah diempa antu gerasi tu nah. Tang antu gerasi rana-rana ga tudah unggal magal nya ngelama tu. Kada enda bisi ditu ga tulang niang tua aku diempa iya. Pia ku ungking bejaku. Iya sigi melaba. Niang entua nya da apai raba agi ngat kita bini ungking. Iya ke udah didengah terumah magal suba da nya alai iya pen lalu melaba ka tentu ga tulang niang tua bisi dia. Nguji ga iya udah nya da nyerungkai utai sebelah nya Tang bangat enda ulih giga ga. Nyau mereba aja mapa apat utai dalam perut antu gerasi nya din. Aa benung tudah ungking aka rindang bejalai kalat-kalat ga dalam perut. Antu Gerasi nya din. Dinga enda lama udah nya. Nyawa petunggal iya magang ngangau ke iya. Pansut nuan diatu dunggal. Alah aku tu. Pedis amat perut ku dikereja ke nuan dalam din. Pia ku iya madah ke Ungking. Nya madah diri pedis. Nadai endar ga pak ne pia bala wai nya ti. Nengkadah ga Ungking udah nya. Dia dia meda meruan lubang. Baka ke ulih alai pansut deh. Nya mah gelung perut antu gerasi tadi. Nyelai amat utai tu neh. Ka nyadi kini nya jelai aku pansut. Pia keruning ungking. Bekeni ku aku tukar pansut deh unggal. Iya nuan ga negam aku tadi. Sigi nadai jalai aku pansut dipelaba ka aku. Dia bubuk aku sekali ari dalam perut nuan tu lagi. Jalai aku pansut. Pia aku ungking udah nya nyaut. Anang ngunggal eh. Aku enggai meparai. Pia tudah magang ga nimbal. Au meh nya Magang tadi endang agi nyadi antu gerasi empai bebali nyadi tubuh mensia da. Enti sema udah bebali pulai nyadi mensia sigi parai bala wang nyadi. Keti da jaran perut laban ungking ke agi mengkang dalam perut iya din. Au nya alai nyau kelama ke berunding. Nya baru Ungking tulih ke runding. Baka ni ku iya deka pansut ari perut Antu Gerasi tadi deh tauka terumah magal. Lalu enggau chara nya mega petunggal iya terumah magal tadi deka ngaku penyalah diri empu sereta enda agi ngereja utai ke salah. Enggai ga ungking kiruh meragau da pansut ari gerung perut ne tadi. Enti sema nuan bejanji amat badu agi rangka enda agi ngaga penyarut di menua tu kelebih agi kitai diri petunggal nya baru ka ku pansut ari perut nuan tu unggal. Pia ko Ungking udah nya madah ke terumah magal. Au meh unggal bejanji meh aku diatu enggau nuan. Pia ke terumah magal udah nya nyaut. Aa tekala nya mega ko ensera laban ke sigi orang berantu sereta bisi utai dikembuan. Peda ta. Udah deh degi deh. Ungking deh ba mua iya nya dia. Nya. Ni ga maya ungking kitai tu pansut da beluai nyadi. Tak sekali aja mata ke engkesap peda tudah pansut ari gelung perut antu gerasi nya din. Ha ba iya sigi baka iya ensera sigi munyi iya. Angkat nuan diatu enggau tu aku tudah pansut. Pia ku Ungking bejaku enggau petunggal iya ti rumah magal tadi. Lalu megai lengan siku nya laban ke deka ngangkat ke deh. Iya ga terumah magal tadi udah bebali ga pulai baka selama nyadi tubuh kitai mensia. Aa udah seduai petunggal ke sama bela angkat lalu mansang ga seduai ngagai kerangan pendai. Ba kerangan nya dia mega Unal enggau Aki Ungking benung duduk ga seduai tak jenuh lebuh ke dipeda ngenat kediri empu. Sama bela pedis de dini enda de. Tudah Unal Nyau tesungkur terempas ga dada iya ba jalai pendai nya dia. Ukai nya. Landai da jalai pendai nya konsera bala wai nyadi. Tak betingkah meh nya nadai entu meruan jalai da. Aki Ungking baka nya mega nyu tepelanting din jauh dia terempas nyu ba kerangan nya din. Dini ne sama bela pedis. Aki Ungking ko ensera nyuna ngetu jari iya enda enda jenuh da murus dada diri empu laban ke pedis. Nyau demaram gaya dada kenu. Nya alai meda ke baka nya tadi lalu nanya ngagai Ungking datai ba aki enggau unggal Leona. Nama pengawa seduai ditu deh aki? Nya nya lapa ke dada nuan nya dah nyau demaram. Pia ko Ungking nanya aki iya. Kasih agi meda pendiau aki nya da udah ga tuai amat. Eii nya meh tu. Nya iya ban unggal nyual unya nya meh ika berumah ba ban tadi. Ini nya ke nyual nya abih kerap. Iya tadi ke nyaban ke aku. Nya abih disangkut nya. Lebuh ke ngema aku kitu. Nasit enda abih rarah ngeli aku tu. Pia ku iya udah nya madah ngagai Ungking sebana ke batang endar bala wai nyadi seraya ke mantai ke ngeli diri empu iya ke semina tinggal dua leka ga ari atas lalu semina seleka agi bedau ga ari baruh. Nya ke ngujung ke jaku iya munyi nya mega bala wai menyadi. Iya mah ma nyudah ka deh enti sema iya ngerandau sida serumah ngelama tu bagas enda didinga leka jaku iya. Pedis amat deka bejaku deh tudah tuai laban ngeli ke nyuka abis magang tingkil. Nyau tengkelu enggau mulut ke dalam. Tudah una enda bemunyi ninga agi ungking ke sebana tadi. Peda ta lalu malik ke bukai dia ngaga diri enda ninga deh. Nya meh ke ngasuh ungking asai ke ka ketawa tang nyunda ga. Laban empai ka nyadi pia ku jaku. Empai maya sida patut mantaika pengaga. Laban pengawa sida malam nya lalu empai tembu. Hari sigi utai nya udah dini hari nyauka ngelih ka pagi mega. Laban berasai chelap amat ga tubuh disepu embun deh. Bah Aram ah. Pulai ke rumah panjai kitai empat tu diatu. Din di rumah lagi ga kitai berandau. Pia ku Ungking udah nya. Lalu ngembing terumah magal betunda udi meh sida empat kenu. Aki Ungking mengkang di ma tudah unal mega. Lebuh ke betunda udi niti jalai pendai, dia da Ungking bisi mekat tudah unang tadi. Tesau kitai serumah lagi unggal. Asuh sampal mansang ngagai ruai aki aku. Pia ku iya, nimbal ga aki udah nya da eka dima unang tadi. Baka nya menua enggau tu. Tak atur meh kita diri petunggal. Enti ngarap ke aku tu, sigi enda nyadi utai. Bejalai udah enda dapat aku tu da. Pia ku iya. Nya bala wang nyadi. Baka ni enda kini ungking kitai tu ngatur petunggal iya tuai rumah magal dah. Kada enda ada ukum iya siku nya enda pia amat meh nya petunggal iya empu tang enti sema salah sigi tetap salah. Tang nemu iya dipelaba ka aku da jai jai pen bala diri empu ga enda pia enda patut ga bala kitai enda ngampun ka penyalah bala kitai empu bayak ka nya. Orang bukai jauh agi indah enda kitai semadi pen sigi diampun ke kitai enti salah. Laban nya mah nadai kitai mensia enda salah belawan nyadi nadai enda ngereja penyilap. Tang ari kitai nemu penyilap diri empu nya mah kitai deka berubah deka nyadi orang ke meruan agi manah agi ari ulah kitai ke udah. Nyadi ensera ungking anak Bungsu Tilan kitai tu dilengka dulu nangka tu bala wai nyadi au. Minta ampun laban enda panjai ba tusun ka sekali tu. Laban aku ngerampas awak da. Ngai nyadi ga aku enda nampung, ukai ga aku ngudah ke kita tang empa pengasih aku, empa pengibuh aku meh ngagai bala kitai iya ke meruan ngenti tampung ensera ba channel youtube enda temai tu. Enti sema dia da aku bisi awak ke lantang meh nya ga aku nampung ensera kitai au panjai ke agi ngambika lenak agi ga kitai ninga. Lalu pegila, enti nadai penanggul mega, kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera dara sumba lalis kitai ngenang bala sida andang deh. Bini iya Bunsu Belalang, diri menyadi Riti enggau Bari. Au nya aja, meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Nganti kitai ke betemu baru ba wak ke bukai udah tu ila. Nya aja. Nya, udah habis. Datai baru ila kena kemarau. Nusui ke kitai ensera.